Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэр манай дамжуулгын айлшан Улаан-Үдэ хотодохи албан газарай мэдэлэй бэшэ харуулай таһагай батальоной командирай орлогшо, полициин майор Мэргэн Цыдыпдоржиевич Сандакжапов ерэнхэй. Сайн байна. Сайн байна. За, иигээд, нэн түрүүн хайшан гээд энэ Росгвардида ажалда ерээбта гээд, өөр тухайгаа хөөрөөд үгыт. Би хадаа хүбүүд номхон Хэжэнгын нютагай хүбүүн гээшэб. 2004 ондо сэрэгэй албанда ошоо һэм би, 2 жэл соо эрэ хүнэй уялга дүүргэжэ, сэрэгэй алба дүүргээд, Улаан-Үдэ хото бусаад, ажал үбэжэ ерээд, хүбүүдүүд хуу тэрэ үедэ мүнгэ салин һайн түлэдэг газарнууд гэхэдэ ганса милициин, ехэнхи милициин ажал байгша һэн даа. Тиихэдэнь хуу хүбүүдээ, залуу хүбүүдээ дахаад лэ баһа алба хэрэг, энэ түрүүн Росгвардиин милици гэжэ нэрэтэй байгаа даа. Тэрэ тэндэл ажалда ороод лэ, ну, сэрэгэй албанай һүүлдэ тэндэ ажалда ороод, жолоошоноор хүдэлөөд лэ, тэрэ ажалда ороходоо үшөө дээдэ һургуули дүүргээд байгаа һэм би. Тиигээд хэдэн жэлэй турша соо хүдэлжэ байгаад, дээдэ һургуули дүүргээд, тиигээд тэрэнэй һүүлдэ офицер болоо һэм би. Тиигээд лэ мүнөө 20-ёод жэлэй турша соо мүнөө энэл нэгэл ажалдаа хүдэлөөд лэ, мүнөө хүтэрөө үдэрһөө үдэртэ хүдэлөөд лэ ябанабши даа. Ямар дээдэ һургуулида һураһан байгаабта? Дээдэ һургуули дүүргэхэдээ, нэн түрүүн, түрүүшын дээдэ һургуули дүүргэхэдээ, Зүүн Сибириин технологический университет, экономический факультет дүүргээ һэм би. Тэрэнэй һүүлдэ баһал удаан болонгүй баһал тэрэнэй Зүүн Сибириин факультет, юридический факультет дүүргээ һэм би. Тиигээд лэ хоёр дээдэ һургуули дүүргээ һэм би. Тиигээд мүнөө сагта ямар һалбарида ажаллана гээшэбта? Тиимэ, мүнөө сагта манай ажал тухайгаа нэгэ жаа хөөрөө һаамнай, ажалнай ехэл һонин ажал гэжэ һанадаг би Росгвардида. Юундэб гэхэдэ, манай энэ залуу хүбүүд сэрэгэй албанай һүүлдэ ерээд, манай ажалда орохо дээрээ, ну, эгээл шухала юун бэ гэхэдэ, минии һанахада, залуу хүбүүд 20-тойдоо ерээд, 12 жэл соо хүдэлөөд лэ, юу, наһанай амаралтада гарана. Тиихэдэнь тэрэ наһанай амаралтада гараха дээрээ тиимэ мүнгэ салин, пенси абажа эхилхэ, тии, саашаа һүүлдэнь, тиихэдэнь ажалдамнай 55 үдэрһөө дээшэнь отпуск гэжэ байха, ну, амаралта гэжэ байха. Тэрэ амаралтада энэ бүхы, ну, манай Россиин любой, ну, юун, элдэбын хото ошожо амархада болоно. Юугээр ошожо, түмэр харгыгаар, поездоор ошоно гүш, али самолёдоор ошоно гүш, машинаар ошоно гүш, хуу түлэдэг, түлбэритэй. Өөрынгөө гэр бүлэтэйгөөрөө ошоходонь хуу түлэдэг, тиихэдэнь үшөө юун байнаб даа. Тии, эмшэлгын талаар харахада, тии, эмшэлгэмнай хуу баһа, хуу эмшэлгэ хэдэг манай поликлиникануудта хуу һайн, тиихэдэнь санаторинууд гэжэ байха бүхы Россиин, ну, городуудаар санаторинууд байха, тиигээд лэ ошоод амараад ерэхэ. Олон лэ даа хөөрэхэ болоо. Муу юумэн байхагүй, хуу лэ һайн. Тиихэдэнь хүдөөгэй хүбүүд манда, например, ну, Улаан-Үдэ ерээд, ажалда ороод, байха гэргүй байгаа һаань, гэр аренда абахадань, тэрэ гэрэйнь мүнгэ салин түлэгдэдэг. Тиихэдэнь тэрэнһээ гадна можно, ну, залуу хүбүүд мүнөө би хэлэнэ гү даа, образованиегүй ерээд, сэрэгэй албанай һүүлдэ ерээд, дээдэ һургуули дүүргэхэ һаа, манда баһа Росгвардиин институтууд гэжэ байха, Новосибирскэ, Красноярск, ну, элдэбын хотонуудаар байха институтууд. Тэндэ орожо, Воронежто би манай специализацияар институт, дээдэ һургуули байха. Олон лэ даа, тэндэ орожо һурахада болохо. Хуу түлбэритэй, тэрэниинь харгыень баһа бесплатно хуу түлэгдөөд лэ, хүдэлөөд лэ. Тиигээд хуу һайн талануудыень тоолбобди. Тоолбобди, но. Ажалтнай ямар болоно гээшэб? Ямар удхатай бэ гэжэ гү? Но, ажалымнай юун бэ гэхэдэ, суткы иигээд 24 час соо манай хүбүүд энэ улицаар хамаг байһан арад зоноо хамгаалжа, элдэбын хулгайшадаа гэхэдэ болоно гү, улицаар элдэбын гэнтын аюул болоод, хүнүүд үбдөөд хэбтэжэ байха, али үгы газаа түймэр, пожар юумэнэй болоходонь, хуу манай хүбүүд нэн түрүүн ерээд лэ, хуу туһалаад лэ, улицадамнай иигээд хуу сэбэр, манай арад зомнай хуу һайн һайхан энээхэн дэлхэй дээрэ байхын түлөө хуу газаагаар харуу хэжэ ябана гээшэбди. Но шухала, манай шухала ажалнай гэхэдэ юун болоноб гэхэдэ, энэ бүхы энэ байһан байшангууд Улаан-Үдын, тиихэдэнь энэ гэр байра, кафе, ресторан гээшэнь хуу манай техническэ талаар охрантай гэхэдэ болоно. Элдэбын шалтагаанай болоходо, кнопка дарахадань, манай хүбүүд гүйлгэжэ ерээд лэ, тэндэ элдэбын Ушарай болохонь тэндэл хуу хөөрэлдөөд лэ хуу тэндэл саб байса хуу яадаг лэ даа. Тиихэдэнь тэрэнэй гадна һургуулинуудта байна, манай харууһа байна, автобуснуудта байна, трамвайнуудта, бүхы байһан, энэ манай үнгэрсэг дэлхэй дээрэ байһан организаци, бүхы движенинэ, машина, такси юумэнүүд последний һүүлэй сагта хуу манай юунүүдые табидаг болонхой. Харууһа табидаг болонхой. Тэрэ харууһамнай гэхэдэ, тии дороол гүйлгэлжэ ерээд лэ манай хүбүүд, энэ бүхы Улаан-Үдэ соо бэшэ ганса, республика, Россиягаар хуу байна лэ, хүдэлжэ байна, бүхы байһан газарнуудта тии ерээд лэ хуу һайн ажалаа хээд лэ хүбүүд, ну, хүн зон һайниинь лэ мэдүүлжэ ябадаг лэ даа. Ну. Тиигээд эндэ амжалтатай ажаллахын түлөө энэ танай һанамжаар ямар хүн байха хэрэгтэйб? Тии, манай һанамжаар баһа эндэтнай гол шухала наһанай хизааралта, 18 наһаа дээшэ, 40 хүтэр наһанай хизааралта гэжэ байха. Тиихэдэнь тии бэеынь тии энхэ элүүр, һайн бэетэй, тамиртай, шадалтай байха ёһотой. Тии элдэб шалтагаануудшье боложо болохо үйлсээр, но элдэбын дуудаанда ерэхэдэнь элдэб шанга зон байха, тэдэниие мушхаха хэрэгтэй болохо. Тиихэдэнь манай ажалдал баһал нэгэ бэеэр энхэ элүүр, тамирай талаар һайн шанга хүбүүд лэ байгаалаан дуратай байнабди тии. Мүнөөнэй сагта тии, но бии лэ даа хүбүүд, но ажалгүй хүбүүдые уряха байнабди. Ерэхэдэнь лэ хуу һургаад лэ, ажал дээрэмнай бүхы байһан юумэ хуу, стадион юумэ хуу бии, һургаад лэ, хамаг юумэндэ һурагдадаг лэ даа, байн байн хүдэлөөд лэ, аза талаантай болоод ябадаг лэ даа. За, нэн түрүүн тэрэ ямар һалбарида ажалланабта гэжэ һурааһан би. Тиигээд иимэ асуудал бии болоно, ямар уялгануудтай болонобта мүнөө танай иигээд ажалай талаар? Энэ мүнөө бүхы Улаан-Үдөөр үдэр бүри гараад хүбүүд үйлсээр хүдэлхэдэнь, тэдээнил үдэр бүри үглөөгүүр бүхэндэл хуу инструктаж хэжэ, тии хуу һайн хүдэлөөд лэ, үдэшэ ерэхэдэнь угтаад баһа юугынь, ажалынь хараад лэ, үдэр бүри тэдээнээ хүбүүдээ һургахаш, тии ажалда залуу хүбүүдээ ерэхэдэл, тиигээд лэ тэрэл ажалаа л хуу ябуулдаг лэ даа. Как юун, бүхы, ну, газаагуур болоһон элдэб ушарнуудай тэрэл юумэнүүдтэ хуу хайшан гээд хүдэлхэб, яахаб гэжэ хуу харуулаад, заагаад лэ, тэдээндэ хуу ябаад лэ тэрэ. Залуу хүбүүдээ һургаад лэ тэрэ. Тиимэл уялгатай болоно лэ даа. Ну. Тиимэһээ эндэ ажаллахын түлөө ямар бэ даа, дээдэ һургуули хэрэгтэй болоно гү, али дүй дүршэл үгышье даа хүн ерэжэ ажаллажа шадаха? Ажаллахын түлөө нэн түрүүн лэ сэрэгэй алба дүүргээд лэ, 11 классай аттестат байха ёһотой, аттестат дүүргэнхэй, тиигээд лэ баһа, ну, хэлэнэ бэзэ даа, бэе энхэ элүүр, комисси гараад лэ хуу һайн байгаа лэ һаань, эндэ ерээд лэ манда ажалда абахадаа, саашанхидаа манда юун, һуралсалай 4 һара соо һураад, тэрэнэй һүүлдэ тэрэ хамаг экзамен юумэн гэжэ байха, тэрэнээ тушаагаад лэ, тэрэнэй һүүлдэ уже самостоятельно өөһэдөө экипажта һуугаад лэ, жолоошод, экипажай ахамад экипаж гэжэ байха, тэндэ һуугаад лэ. Тиигээд лэ һуралсалнай баһа энэ Улаан-Үдэ хотодо болодог. Һуралсалнай Улаан-Үдэ хотодо, манай өөһэдымнай бааза дээрэмнай хуу һургадаг, хуу багшанар бии, тиигээд лэ бидэ өөһэдөө һургадагбди, тиигээд лэ 4 һарын турша соо хуу һураад лэ хүбүүд гарадаг лэ даа. Аха. Тиигээд дундаа суг ажалтан хэр харилсадаг гээшэбта? Тии, суг хүдэлжэ һайн, тии, үетэн нүхэдөөрөө, тии, хуу нэгэл бүлэ шэнгеэр хүдэлөөд лэ, бэе бэедээ эбтэй туһатай туһалаад лэ, харилсажа, бэе бэеэ татажа дээшэнь. Но зарим хүбүүдээ эсэб амаралтада гарахамни гэхэдэнь, үгы, болииш гээд лэ, хүдэлэе гээд, сугтаа гээд лэ ябанабди лэ даа мүнөө, но үдэрөө үдэртөө. Хэды хүн мүнөө ажаллана гээшэб эндэмнай? Но минии хүдэлжэ һайн газарта 300 гаран шахуу хүн хүдэлнэ. Тиихэдэнь, но тэрэнэй гадна бүхы полностью республика тоолохо болоо, олон юм ааб даа. Но. Энэ ажалдатнай ямар бэ даа мартагдашагүй ехэ һонин ушарнууд юумэн болодог юм гү? Үдэрһөө үдэртэ боложол байха. Эндэ һая нэгэ түймэр болоһон, ехэ пожар болоһон, тэндэ манай хүбүүд гаража, унтажа байһан хүндэ галаһаа гаргаһан. Тиихэдэнь төөригдэһэн хүнүүдшье байдаг, үдэрһөө үдэртэ төөригдэһэн хүнүүд байдаг. Тэдээндэ бидэ ерэжэ хуу гэрынь, бүлыень оложо, гэртэнь абаашахаш, үхибүүд мүнөө нарай үхибүүд үгы болодог, тэдээндэ бидэ ерэхэш даа. Олон юм болодог лэ даа, уһанда шэнгэхэ даа хүнүүд, тэдэниие абархаш. Һонин юумэнүүд үдэрһөө үдэртэ боложо байдаг. Хөөрэхэ болоо, олон. За, иимэ һайн хэрэгүүдые бүтээжэ байхада досоонтнай ямар мэдэрэл түрэдэг гээшэб, ямар һанаа бодолтой байдаг гээшэбта? Тии, энэ ажалда вообще ерэхэдээл би энэ хүн зоной һайн байхын түлөө хүдэлжэ байхада, эрэ хүнүүд иигээд ерээд, энэ уялга дүүргээд, энэ хуу бултанаймнай гэр бүлэ, аха дүүнэр хуу, үетэн нүхэдүүд хуу, энэ хуу һайн байхадань бидэ, манайшье сэдьхэл һайн байна гээб даа. Газаагуур шууяан боложо, эндэ тэндэ абарха хүнүүд үгы байгаа һаань, баһал бидэл һанаагаа зобожо байха байнабди. Тиихын түлөө эрэ хүнүүд ажалгүй байһан залуу хүбүүд, шамбай шадалтай хүбүүд хуу ерэжэ манда хүдэлэгты гэдэгби. Тиигээд хүндэ бэшэ. Тиигээд лэ манай ерэжэ хуу бултаараа хүдэлөө лэ һаа, хуу юумэмнай саашань һайн байха гэжэ һанадаг лэ даа. Мүнөө танай һанахада, энэ дуратай ажалдаа хүдэлнэ гээшэ гүт? Дуратай ажалдаа хүдэлнэби. Но тиигээшье, юун гэжэ байдаг гээб даа. Саг сагтаа гэжэ баһа манай юун соомнай наһанай амаралта гэжэ байдаг. Тиигээд лэ хүдэлөөд лэ тии, юун гэжэ, наһанай хизаарлалтайнгаа хүрэхэдэл, тиигээд лэ саашаа үшөө дуратай ажалаарнь хүдэлхэ юм шэнги даа. Ондоо мэргэжэлтээр хүдөө нютагааршье үхэр малаа үдхэжэ, адуу малаа үдхэжэ нютагтаа. За, тиигээд энэ Росгвардимнай нүгөө албануудһаа ороходоо юугээрээ илгаатай болоно гээшэб даа? Росгвардимнай ондоо ажалнуудһаа ямар илгаатай бэ гэхэдэ, манай мүнөө энэ дотоодын хэрэгүүдэй таһагууд гэнэ, милиици гэнэбди, тиихэдэнь түрмын харуулшад гэнэ. Вот тэдэнэй өөһэдынгөө хуу направленияар хүдэлнэ. Манай хүбүүд алишье талаар хүдэлдэг, хамаагүй. Гараад лэ тиишээшье эндэ тэндэ шууяан болоно гэхэдэ, тиишээшье гарадаг, эндэ тэндэ харуу уһанда хулгай орожо, эндэ тиишээшье ородог. Бүхы байһан ажал хуу хэдэгбди. Газаагуур хүндэл туһалаа, хүндэл, ну, урагшаал һанаатай, тиимэ үгы гэдэггүйбди, арай хамаг байһан юумэн. Ну, хаана юун болоноб, тэндэл хуу туһаламжа хэжэ. Тиигээд лэ тэрэнээ хүбүүдые тиижэ һургадагбди. Залуушуул дуратайгаар ерэдэг гү ажаллаха? Залуушуул дуратайгаар ерэдэг, тиихэдэнь тии, нэгэ манай мүнөөнэй сагта нэгэ жаа бэеын талаар, энхэ элүүр талаар мүнөө нэгэ арбанай нэгэ гурбаниинь ажалда ородог лэ даа. Бэшэниинь гээд энэ манай эмшэлгын талаар комисси гаража эхилхэдээ нэгэ үбшэ хабшан чё-то, ну, һүүлэй үедэ нэгэ залуушуулда олон юумэнүүд гаража эхилнэ. Шалтагаанууд тоо, ну, олон юумэнүүд лэ тоолохо болоо. Тиигээд нэгэ арбанай гурбаниинь гараал һаань болоо гэжэ һанаад лэ, тии, абаад лэ ажалда оруулаад лэ, тэдэнээ алтан юун шэнгеэр лэ хуу дахансаа һургаад лэ ажалда табинабди лэ даа. Тиигээд дутана, тии, мүнөө залуушуул дутана, тиихэдэнь тии олон хүбүүдэмнай сэрэгэй энэ тусхай операцида ябашахадань олон хүнүүд дутана. Тиигээшье һаань, ну, хүбүүдые бэдэрээд, эндэ тэндэ хүдөө нютагуудаар олон хүбүүд бии. Энэ Улаан-Үдэ ерэхэдэнь, ну, түрэл гаралгүй байха газаргүй байна, тиихэдэнь тии тэдэнтэ баһал айлгуулаад лэ ажалда ороошни, мүнгэ салиншни тэрэ гэршни, аренда юумэшни тэрэ хуу түлөөд лэ байха гээд лэ, тиимэ хүбүүдые бэдэрээд лэ, асараад лэ, арга шадалынь олоод лэ хүдэлнэбди лэ даа. Ну. Энээнһээ бэшэ үшөө ямар арга шадалнуудые олонобта үшөө олон хуу дутахаяа? Хүдөөһөө бэшэ. Хүдөөһөө бэшэ, тии, мүнөө өөрөө байһан, энэ хуу бүхы организацинуудаар ябажа, хуу иигэжэ хөөрэлдэгбди хүн зоноор, военкомадаар хөөрэлдэгбди, энэ сэрэгэй албанаа дүүргээд ерэһэн хүбүүдтэ. Тэдэндээ сразу халуун дээрэнь абаад угтаад, тиихэдэнь, энэ, ну, олон газарнуудаар ябажа, бэдэрэлгэ хэжэ, хүбүүдые, һайн хүбүүдые оложо, ажалда оруулдагбди лэ даа. Тиигээд хүбүүднай һургуулияа дүүргэбэ, тиигээд танда ажаллаха һаамнай, ямар, юу хэхэ ёһотой болоно гээшэб даа? Нэн түрүүн гү? Нэн түрүүн. Нэн түрүүн тии, манда ажаллаха орохо һанаан, Трубачевын гудамжаар 67-дохи байшан соо байдагбди. Тэндэ ерээд манда хандахадань, тэндэ нэн түрүүн бидэ хөөрэлдөөд, таарахагүйень түрүүн хараад, хөөрэлдөөд, тэрэнэй һүүлдэ нэгэ хэды саарһа суглуулха хэрэгтэй, тэрэ саарһа суглуулаад асархадань, тэрэниие хуу шалгадагбди. Шалгаһанайнгаа һүүлдэ эмшэлгын комисси гараха. Эмшэлгынгээ комисси гараад, хуу һайн байгаа һаань, ерэхэдэнь манда ажалда абаад лэ, тиигээд лэ һургуули эхилхэ, 4 һарын турша соо һургуулияа дүүргээд лэ. Тиигээд лэ уже өөһэдөө уже экипажта һуугаад лэ улицада харуу хэхэ. Дээдэ һургуули дүүргэхэ заатагүй хэрэгтэй бэшэ гү? Заатагүй хэрэгтэй бэшэ. Һүүлэй һүүлдэ можно. Юун гээд, дээдэ һургуули дүүргээд, хэлэнэ гүб даа, манай Росгвардиин талаар олон дээдэ һургуулинууд байна. Олон городуудаар, тэдэндэ ошожо һураад, тэрэниие дүүргээд, нэгэ жаа, юун гэхэб даа, ажалаа ойлгоһон хойно офицер мэргэжэлтэн болоходо болоно, офицерээр хүдэлөөд саашаа. Тиигээд. карьерный рост гэдэг гү даа гэхээр. Ну. Тиигээд энэ һургуулинууднай ямар хотонуудаар байдаг юм даа? Энэ эгээл шухала һургуулимнай гэхэдэ Воронеж, город Воронежто байна манай һургуули. Дээдэ һургуули байна, тиихэдэ Новосибирскдэшье бии, Рязань, Эрхүү. Ну, олон городуудта бии, яаха болоо. Эндэһээ һурахаа ошоо һаа, заатагүй иишээ ерэжэ ажаллаха. Иишээ ерэхэ болоно. Эндэ бидэнһээ эльгээгдээ лэ һаа, тиишээл саашаал эндэ ерээд лэ нэгэ хэды хүдэлөөд лэ тии. Хэды жэл соо хүдэлхэ хэрэгтэй? Тиимэ үгыл даа, ерээд лэ хүдэлөөд лэ, тэрэнээ саашаа өөрынгөө дураар ябадаг лэ даа. Саашаа хүдэлнэ гү, ондоо город ошоно гү, ондоо район ошоно гү, тиигээд. Тиигээд манай харагшадта нэгэ ямар бэ даа, һонин ушарнуудые хөөрөөд үгэхэ арга бии гү? Ажалтайтнай хабаатай. Тии, ажалда хабаатай гэхэдэ би өөрөө жолоошон ябахадаа, залуу ябахадаа ажалда 2014-дэ, 12 ондо гээшэ гү. Нэгэ гүйлгэжэ ябахадамни Борсоева улисаар, Сэлэнгын мостоор хүн унаад шэнгэжэ байна гэхэдэнь, гүйлгэжэ ошоод, үбэлэй хүйтэн байгаа һэн, тиихэдэ уже мүльһэн байжа байгаа һэн, тиихэдэнь хубсаһаа тайлаад, гүйгөөд орожо, тэрэ хүбүүе абаржа гаргаа һэм би тиигээд. Тиимэ ушар байха, тии, хүбүүдэмни баһа намайе хараад лэ үбэлэй һүүлдэ тиимэ юумэ хэһэн гээд лэ, олон хүбүүд тиигээд хүндэ туһалһан. Тиихэдэнь Залуушуулда жэшээ боложо. Жэшээ харуулхада, но, тиигээд лэ хараад лэ хуу уншаад баряад, эндэ тэндэ дуулаад баһа хэлээд, тиигээд. Тиихэдэнь олон, олон юумэ болодог лэ даа. Үдэрһөө үдэртэ хөөрхэ болоо олон. Үдэр бүри хүнүүд хандадаг, тэдээнтэй лэ одоо арга шадалаараа туһалжа, нээрээ. Энэ тэрэ хүндэ үгы гү лэ, хүбүүдэмнай ябаад ерэдэг лэ даа. Эндэ һая бүхы Россиин конкурста манай энэ баһа Бурятиин хүбүүд ошожо хабаадаад, энэ түрүү һуури эзэлээд ерээ һэн, тэндэ гүйхэ, харайха, буудаха, теори, экзамен юумэ тушааха. Тэндэ манай һургаһан хүбүүд, залуу хүбүүд, хоёр хүбүүд ошоод, тэндэ түрүүшын һуури эзэлээд, шанга буряадууд эбтижэ өөһэдынгөө буряад тугаа үргөөд ерээд, тиигээд. Хуу һайн. Тиимэ мүрысөөнүүд олоор болодог гү? Тиимэ мүрысөөнүүд боложол байдаг, спортын талаар болохо, энэ манай Росгвардии соошье болодог, бүхы городуудай суглуулан команданууд ерээд, тиихэдэнь манай хүбүүд везде һайн, һайн амжалтануудые хүсөөд ерэдэг лэ даа. Ехэл сэгнэлтэ мандал һайниие хүргэдэг, ноёдууд дээрэһээ буряад хүбүүд шанга ерээд лэ шүүгээд ошоно гэхэдэ. Энэ ажалтнай гээд ниигэмдэ, гүрэн дотор ямар удхатай гэжэ һананабта, ямар удхатай гэжэ сэгнэнэбта? Тии, манай гүрэндэ манай ажалнай ехэл ажал ябуулдагбди гэжэ һанадагбди. Юундэб гэхэдэ, энэ би хэлэнэгүйб даа, манай ажалнай ондоо нэгэ дотоодын хэрэгөө таһа даа. Ондоо ажалнуудта ороходоо бүхы юумэ хэдэгбди, бүхы талаар, харууһашье хэдэгбди, энэ техникын талаар, энэ үйлсэдэ хүдэлжэ хуу арад зоной һайн байхын түлөө. Тангүй юумэ, ажабайдал, юун гээд хэлэхэб даа, байхагүй, һайн ажабайдал үгы байха байгаа хаш даа гэжэ хэлэхээр юм гү? Тиимэ хэлэхээр, олон хүнүүд тэрэниие ойлгодог, олон, олон юунүүд хандадаг манда, хүбүүдэмнай һайн гэжэ, Улаан-Үдэ хотын зон, арад зон, үгы һаа ондоо тээ, энэ зунай сагта олон туристнууд ерэдэг юм, тиихэдэрынь эндэ тэндэ элдэбын юумэнэй болоходонь манда гүйлгэжэ ерээд, һайн даа гээд лэ саарһа юумэ бэшэхэ, хүбүүдтэ бэлэг сэлэгүүдээ асардаг, танай үгы байгаа һаатнай бидэ хайшан гэхэ байгаабди гээд лэ, үбгэд хүгшэдүүд төөригһэн бариһан, эндэ тэндэ ушар болоһон хүнүүдтэл туһалхадань тангүйгөөр лэ суткын 24 час мандаа бэшэ хүн хүдэлхэгүй лэ даа. Арга шадалаараа л гүйлгэлжэл, скоро, энэ эмшэлгын скортой урилдаажа гүйлгэлдөөд ерээд лэ хуу хүндэ туһа хүргөөд ябадагбди. Ажалайтнай эгээл ехэ сэгнэлтэ гэжэ хэлэхээр гү? Ну, тиимэ. Хүнүүдэй иимэ баяр жаргал. Баяр жаргалые хүргэжэ, ну. Зай, Мэргэн Цыдыпдоржиевич, иигээд энэ дамжуулгадамнай ерэжэ, өөрынгөө ажал тухай иимэ һайнаар хөөрэжэ үгэһэндэтнай ехэ баярые хүргэнэбди, һайн даа. Баярлаа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.